Président. Juste quelques petites questions. Monsieur Barry. Monsieur Barry. Quand ils ont tiré sur votre enfant, vous avez découvert le corps, vous êtes allé chercher de l'aide auprès de la Croix-Rouge, n'est-ce pas ? Ɓay ɓe felli ɓiɗɗo mun on, on yii fure on, yarɗon, yawɗon, daɓɓirɗon ballal ka Croix-Rouge. Oui. Oui. Est-ce que dans ce véhicule, il y avait d'autres corps à part celui de votre fils ? Ene, hari fureeji goo no ka ngal otowal sinaa fure ɓiɗɗo maa on? A ko ɓe wi'i ɓen hari ɓe iwi naɓugol furee goo, si ɓe ari kadi, hari ɓe noddira furee goo wo Koza. Kono ɓay mi noddirii ɓe on ɗon, ɓe darii ɓe ƴetti on ɗon, ɓe noddi oto goo, ɓe inni yo on ɗon yahu Koza. Donc, ils étaient partis déposer d'autres corps. On les avait appelés pour d'autres corps à Koza. Mais quand je les ai appelés, il a embarqué ce corps et il a appelé d'autres véhicules pour aller chercher cet autre corps. Très bien. Est-ce que pendant le trajet, votre trajet du lieu de, disons, de Bambeto à la morgue de Donka, est-ce que la Croix-Rouge a procédé au ramassage d'autres corps ? Ka ɓurɗon ɗon Bambeto, haa ka arɗon, ka ɗuman ɗo, est-ce que ɓe yowno fure goo? Oye. Non. Et pour le trajet retour chez vous ? Fenɗo ɓe yittitoo ka mun kadi. Ɓe ɗowtata on. Fewndo ko men yiltotoo, woɓɓe kadi noddii ɓe wi'i goɗɗo no waraa. Kono ɓe nattanno taw haa ka suudu, ɓe inni ɓe yahan nde on furee ɗon. Donc, au retour, on les a appelés pour dire que d'autres personnes ont été tuées. Mais il m'a accompagné chez moi d'abord pour revenir chercher ça. Très bien. Alors, une question vous a été posée, bon, qui nous incite à poser d'autres questions par la défense du colonel. Il nous inspire souvent. Est-ce que pendant toute la durée de l'embarquement dans ce camion des corps, vous confirmez que le colonel Diaby était présent ? Wo fenɗo, saayun ko ko ɓe waɗi kon, yowugol fureeji ɗin ka camion ɗon, wo hari colonel no dari ne? Oui, miɗo confirme ɗum, hari colonel no ɗon. Je confirme ça, que le colonel y était. Donc, la méthode que vous avez eu à décrire tout de suite là concernant jeter les corps comme des fagots de bois dans ce camion, donc le colonel Diaby était présent et il observait, naturellement, n'est-ce pas ? Onon no sifirɗon ni, no ɓe wonirno ferorɗe fureeji ɗin wa dolde falima ko yowetee kon. Wotte ɗum fof hari colonel no dari. Oui, hari ɓe ɗon. Oui, il y était. Est-ce que à un moment ou à un autre, vous avez remarqué que la réaction du colonel qui consistait à dire : « Faites doucement, c'est des êtres humains », ou « Ne faites pas ceci, faites pas cela » ? Est-ce que vous avez remarqué ça ? Wo si tawi woni e saayun ko yi'uɗon colonel na inna no waɗire doyi ko yimɓe ni, ko taga, ko yimɓe wonɗon yewde, wo so on yii sugu ɗum ɗon waɗi. Mi nanaali ɓe woola ɗum de, kamɓe hari ɓe jogii téléphone maɓɓe ɗin, hiɓe téléphone. Non, moi je n'ai pas entendu faire dire ça, hein. Lui, il avait ses téléphones là, il téléphonait. Donc, quand le premier camion était plein, il est parti, vous êtes sortis, et le second, quand il venait pour procéder aussi à l'embarquement, il était toujours sur les mêmes lieux ou bien il s'était déplacé ? Fewndo o ngala camion aranal ngal yalti, onon on yalti, ngala no ɓadaade. Est-ce que hari ɓe terno ɗon, ka hari ɓe sottuno ka ɓe woni ɗon? Menen ko oto amen on yaltata, men accu ɓe ka nder kuuru morgue ɗon, ka nder kuuru ɗon, ari ɓe ɗon. Quand notre véhicule sortait, nous, on l'a laissé dans la cour de la morgue là-bas. Pour que je comprenne, est-ce que quand le premier camion est sorti, est-ce qu'il restait toujours des corps à la morgue ? Fewndo camion aranal ngal yalti, har fureeji kan no ka morgue ne? Hari fureeji no ɗuuɗi ɗon. Eh, c'était très nombreux. Hay si oto sartayno, hinaa chargement ɗiɗi tun maa tati tun wonno nder. Et même si le véhicule devrait charger, c'est pas un chargement deux, trois, hein. Très bien. Alors, pour qu'on ait, vous ne pouvez pas dire le nombre, c'est vrai, mais quand vous parlez de camions militaires, est-ce que c'est les camions, c'est les petites camionnettes des gendarmes ou c'est les gros camions ? Ɗo jooni a waawataa anndu, a inni a anndaa adadu fure on. Kono sa wowli fii camion, ene ko camion woy toso koy koy ka ko njani soori? Woy ko camion togo, c'est Mercedes je ɗe gendarme ɓe ɓen woni si jogaade. Sifa ɗe gendarme ɓe ɓen woni jogaade ɗo ɓen. Bon, sifa ɗe. Les camions, Mercedes. Mercedes, de façon dont les gendarmes détiennent là, c'est ces camions-là. Quand vous dites que le camion était rempli, est-ce que c'était ras-bord ou c'était juste à moitié plein ? Est-ce que quelqu'un qui est à l'extérieur, quand vous dites que c'est rempli, il pouvait voir les mains et les bras des cadavres qui étaient dans ce camion ? Enen, so on inni haray camion on heewi, ko anndugol haa ka kunde, kaa ko hebbingol mo, goɗɗo wonɗo sera, mo waawi yiide juuɗe ɗen, maa ɗum o yi'a tere ɗen. Non, mi waawataa on yeetaade ko haa niveau hombo ɓe chargé, parce que oto on no waɗi bâche. Je ne peux pas vous dire jusqu'à quel niveau ils ont chargé, car c'était des véhicules bâchés. Merci, Monsieur Barry. Je vous remercie, Monsieur le Président et honorable assesseur.